No si pongiais tropu còmudus, teneus sceti trintadus minutus cun s'ambasciadori de su Belize chi tra pagu at essi a su micròfonu de Radio Rai Sardegna. In su programma de oi eus a fueddai de sa finantziària de sa proposta de sa Regioni de ponni una 'oxi in bilànciu po finantziai su carrascialli de Rio de Janeiro. Eus a chistionai de sa scoperta noa de s'Universidadi 'e Iscroca, Triei, s'ùnica 'idda sarda a tenni aintre su nòmini unu tritongu. Festa manna in su comunu ogliastrinu apena sa nova est stètia cunfrimada. A pustis eus a fai una bella arrexonada cun Rachele Sannai, s'influencer. Eus a chistionai de cumenti si ponni in posa po si fotografai su paneri e a ddu fai parri prus bellu. Prova costumu, Mattafallua, tzìppiri, tzinnìbiri o angioni, sa dieta sana po perdi trinta chilus in cincu dis. Carignanu o Vermentinu, ita est mellus a bufai papendi marshmallow? Eus a intendi su parri de s'enòlogu. Eus a chistionai de basca, poita totu custa basca? Crupa de su cambiamentu climàticu? Crupa de s'incuinamentu? O iat essi ora de fai carrigai su gas de s'aria condizionada 'e su pandinu? Eus a poi chistionai de sa primu intelligèntzia artifitziali chi, candu scatat su birdi a su semàfuru, sonat luegu su clacson e non ti donat mancu su tempus de ponni sa prima. Eus poi a fai unu collegamentu video cun s'ùnicu opinionista ca non tenit infatu parastàgius cun librus. Is òspitis funt prontus, nosu feus is pregontas, sigla, copertina e. Parteus!